Уӕ изӕртӕ хорз! Эфиры равдыст ӕндӕхтӕ. Уалдзӕджы фыццаг бонты нын уӕлдай ӕхсызгондӕр у уемӕ фембӕлд. Тӕргӕйтты мӕ йӕ кӕд хонынц, уӕддӕр у ӕрдзы рӕсугъддӕр фӕзындтытимӕ баст. Афтӕ уӕдӕ мах дӕр абон нӕ царды къуыбылойыл ӕртухдзыстӕм уалдзӕгимӕ баст бӕрӕгбӕттӕ. Уӕдӕ уалдзӕг стыр нысан ис Ирыстоны адӕмӕн. Уый тыххӕй ма раздӕр ног аз дӕр уалдзӕджы кодтой. Балӕууӕм та уӕдӕ ног зонындзинӕдтӕ халгай ӕмбырд кӕнын. Балӕууӕм уӕдӕ. Уалдзыгон хуры тынтӕ зӕхх куыд тавынц, афтӕ зӕрдӕты дӕр равзӕрынц рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ царды ӕгъдӕуттӕ тынг бастой ӕрдзы фӕзындтытимӕ. Уый тыххӕй уалдзӕджы ис бирӕ бӕрӕгбӕттӕ. Цавӕртӕ? Уый та ныртӕккӕ радзурдзӕн не студийы уазӕг. Не студийы уазӕг та у Туаты Руслан. Де зӕр хорз. Кезӕры хорзӕх уӕд. Алыбон гӕстӕ нӕм цу, Руслан. Ӕмӕ ма нын мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн радзур уалдзыгон бӕрӕгбӕтты тыххӕй. Уалдзыгон бӕрӕгбӕттӕ бӕлвырд фыццаг зӕгъын мӕ фӕнды раарфӕ кӕнон Ирыстон адӕмӕн. Мӕнӕ низтӕ фӕкъаддӕр сты, мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, стӕй уалдзӕджы хъармӕй ӕвӕццӕгӕн уый фӕстӕ низтӕ дӕр кӕд ацӕудзысты, кувгӕ дӕр кӕнӕм Хуыцаумӕ, Уастырджимӕ, табу сӕхицӕн уӕд. Фӕлӕ уалдзӕджы бӕрӕгбӕттӕй та фыццаг райдайы, ӕвӕццӕгӕн, комахсӕны бӕрӕгбон. Йӕ фыццаг къуыри вӕййы мӕнӕ комбӕттӕн, уӕд фыццаг фыдызгъӕл фӕхӕрынц. Фыдызгъӕлӕй, ну, бирӕ хабӕрттӕ мӕнмӕ раст нӕ фӕкӕсынц. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, еуӕдтам-иу сӕхи уыйбӕрц фыдызгъӕлӕй цыдӕриддӕр хӕринаг кодтой, уыдон хъуамӕ хордтаиккой, мӕнӕ уыйбӕрц мӕ зӕрдӕ дзы фӕцъӕх уа, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ирон адӕммӕ уыцы ӕгъдау никуы уыдис ӕмӕ гуыбыныл мард нӕ уыдысты ӕмӕ бирӕ хӕрын ӕфсӕрмы дӕр кодтой. Бирӕ мӕхӕдӕг дӕр ма ӕрыййӕфтон. Чындзӕхсӕвӕй ӕрбацӕуы зӕронд лӕг, фӕбадти чындзӕхсӕвмӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуы, уӕд ӕй бирӕ мӕ уӕд хӕринаг фӕгуры. Комдзаг, комдзаг нӕм Исты, мадам, мадам чындзӕхсӕвӕй куы рбацыдтӕ, мадам уым зӕгъдау лӕвӕрдтон. Хӕргӕ та мӕ хӕдзары бакӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Ей, фыццаг къуырийы фӕстӕ та урсы къуыри вӕййы, уый мӕнӕ сӕрфкъахӕнтӕ кӕй хонӕм, уый. Ныр сӕрфкъахӕнтӕ дӕр иу Раздӕр, ну, йӕ мидис афтӕ у, ӕмӕ иу скодтой бирӕ, кӕмӕ уыди фадат, цӕхтытӕ, хӕндӕджы-иу скодтой, стӕй цӕрвтӕ дӕр-иу чи дурыны, чи авджын мигӕнӕны бавӕрдта, ӕмӕ-иу сӕ хосы къуыри байгом кодтой. Ӕмӕ хӕргӕнӕн уыдис, мӕ сегас хъӕздыг цард нӕ кодтой, фӕлӕ уӕддӕр кӕд кӕмӕ нӕ уыдис стурвос, цӕмӕй цӕхтӕй ӕдзӕхх цыхтӕй скӕной кӕрдзынтӕ, еуӕд иу хӕндыджы цыхтӕй. Ныр дӕр ма бирӕтӕ зӕронд устӕй уый сӕм баззадис ӕмӕ кӕрдзынтӕ куы фӕкӕнынц, чъиритӕ, хӕбизынтӕ, уӕлибӕхтӕ куы схонӕм, еуӕд сӕ цӕхджын цыхтӕй, дам, сӕ хӕнджы цыхтӕй сӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Ӕмӕ иуӕд къуырийы дӕргъы уыдон хордтой, цыдӕриддӕр кӕнӕн дис, цӕхтӕмӕ урссагӕй кӕнӕн дис, уыцы хӕринӕгтӕ хордтой, алы диссӕгтӕ сӕ кодтой, цыдӕриддӕр дзы зыдтой, уыдӕттӕ. Фӕстаг хуыцаубоны уже ком чи дардта, уыдон-иу уже фӕстаг хуыцаубон хӕргӕ дӕр нал бакодтой. Комбӕттӕн уыд. О, куыд-иу нал бахордтой. Дӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн хъӕуккаг лӕппу. Хъӕуккаг дӕн фиаджбылаг. Хъуыды кӕныс, зӕгъӕм-иу исчи дӕ хистӕртӕй, хистӕр сылгоймӕгтӕй царв скодта хӕдзары? Ӕнӕмӕнг. Алчидӕр дардта хӕдзары кӕрчытӕ, хъазтӕ, гогызтӕ, фӕзтӕ, хъуццытӕ. Ӕмӕ цӕгдӕр-иу ӕз байхъуыды кӕнын, хер ахӕм зӕронд нӕ дӕн, фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ-иу уыцы царв ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, мӕнӕ хеуӕд ног царв байгом кӕндзыстӕм. Адӕймаг ӕнхъӕлмӕ каст, мӕнӕ ацы бӕрӕгбон кӕд уыдзӕни, зӕгъгӕ. Хъуылыгтӕ, хъуылыгтӕ раздӕр зындӕр уыдысты, фӕлӕ ӕз ӕрыййӕфтон уыцы заман ӕмӕ уже ӕнцондӕр скодтой мӕнӕ ахӕм къухӕй зилӕнтӕ. Ахӕм дӕр нӕм ис. Ис нӕм ахӕм дӕр. Мах бирӕ сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, ӕз кӕстӕр, ӕмӕ. Баирвӕзт ӕмӕ иу ӕххуыс кодтон, фӕлӕ мын уый ӕнцондӕр дисагдӕр. Дӕ бон ма исты кусын дӕр у. Нӕ дуджы дӕр ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, царвмӕ чи сцӕгъды. Ис нӕм ӕрмӕг, нӕ уацхӕссӕгӕй бацӕттӕ кодта, ныртӕккӕ йӕм бакӕсӕм, дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Афӕдзы афонтӕй алкӕцыйы дӕр нӕ фыдӕлтӕ кодтой бӕлвырд куыстытӕ. Фӕззӕг-иу сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой уалдзӕгмӕ, сӕрды кӕрон та сӕхи цӕттӕ кодтой зымӕгмӕ. Уыимӕ ахсджиаг уыди ӕмбӕлгӕ уавӕрӕй бӕрӕгбӕттыл сӕмбӕлын дӕр. Уыдонӕй иу цӕрвкъахӕнтӕ. Фӕззӕджы августӕй фӕстӕмӕ вӕййы тынг дзӕбӕх ӕхсыр, бӕззын, стӕй нуарджын кӕрдӕгыл хизынчмӕ уыцы сӕр вӕййы уӕлдай хуыздӕр. Битеты Райхан у Камбилеевкӕйы сылгоймӕгты советы сӕрдар. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй кӕстӕртӕ бӕрӕгбонӕн канд йе гъдӕуттӕ нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ нысаниуӕг дӕр нӕ фӕзонынц. Йӕхимӕ райста хӕс сывӕллӕтты ирон бӕрӕгбӕтты фӕткыл сахуыр кӕнын. Уый охыл уазӕгуаты ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъоламӕ. Ирон адӕммӕ кӕдфӕнды дӕр уыди сарвы стыр кадыл нымад, уыди сӕ хуыздӕр хӕринаг. Алы кувӕн бонмӕ дӕр ӕвӕрдтой хицӕн ӕмбырдгондтӕй. Сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй байхъуыстой Райханы радзырдмӕ. Базыдтой, раздӕр царв цы уавӕрты кодтой, цавӕр дзаумӕттӕй пайда кодтой, уыдӕттӕ. Мӕнӕн тынг фӕцыди абоны урок. Мӕ бабу мын саразы шарф. Мӕ иу бахӕрынӕй, фӕлӕ нӕ зонын, куыд аразынц ӕй. Ерентӕ базыдтон. Бирӕтӕм царв скӕнын тынг зын хъуыддаг кӕсы, фӕлӕ дзы зынӕй ницы ис. Сӕйрагдӕр хъӕуы сӕмбырд кӕнын ӕхсыры сӕртӕ. Уый фӕстӕ сӕ хъӕуы хъуылӕджы ныккӕнын ӕмӕ сцӕгъдын. Ӕппӕтӕй дӕргъвӕтиндӕр дзы у уыцы куыст. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ дзы фӕхицӕн уыдзӕн нӕлхӕ ӕмӕ мисын. Дуг ивы, рӕстӕг дӕр имӕ цӕуы, мӕ ахӕм уавӕртӕ нал ис, ӕмӕ бирӕ ӕхсырсӕртӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сӕ хъуылӕджы дӕр сагъдай. Фӕлӕ иугай хъуджытӕ йедтӕ кӕмӕн и, иу хъуг, дыууӕ, уыдон сӕ ӕрӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ цы фӕрӕзтӕ и, ног фӕрӕзтӕ уыдонӕй сагъдӕнч, кӕннод та сӕ баллон дӕр ссагъдӕнч. Цы нӕлхӕ дзы равзӕры, уый фӕхъӕуы стайын кӕнын ӕмӕ иу чысыл афыцын. Йӕ афтӕмӕй рауайы царв. Царв тынг пайда у адӕймагӕн. Хорз ахады ӕхсӕныл, зӕрдӕйыл, стджытыл. Къаддӕр кӕны сӕры рыст. Уӕлдай пайда та хӕссы сылгоймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Фӕлӕ дзы арӕхстгай пайда кӕнын хъӕуы сӕкӕр ӕмӕ уыргты низ кӕмӕ ис, уыдонӕн. Саулаты Дзерассӕ, Рӕмонты Олег, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Йе сӕрфкъахӕнты фынгыл ӕнӕмӕнг хъуамӕ цы уыдаид ӕмӕ цы ӕвӕрын хъӕуы фынгыл сӕрфкъахӕнты бон? Уый дӕр раст фарста у, уымӕн ӕмӕ сӕрфкъахӕнтӕ бирӕтӕ ком фӕдарынц ӕмӕ комдаргӕ нӕй фыдызгъӕлхӕрӕн, дзидза ома ӕмӕ кодтой нартхоры ссадӕй кас, зырна, хъӕдурӕй, мӕнӕуӕй, картофы фых, ну, цыдӕриддӕр хауы хӕрӕн кӕмӕн ис, уыдон уыдысты иу фынгыл. Стӕй урссаджы хӕринаг. Урссаджы хӕринаг, уый ну, ӕнӕмӕнг. Гъер фӕстӕ та цыбыргондӕй уӕд вӕййы Тутыры бӕрӕгбон. Тутыр, куыд зонут, уый у бирӕгъты бардуаг. Тутырмӕ табу кодтой, ӕмӕ, дам, Тутырӕн йӕ бон уыйбӕрц уырнындзинад нӕм уыдис, ӕмӕ йӕ бон уыди, дам, бирӕгъты дзыхты дуртӕй сыхгӕдта-иу, ӕмӕ-иу сӕ бон фосмӕ вналын нӕ уыдис. Тутыры ма бирӕ ӕгъдӕуттӕ кодтой. Фыццаг къуыри, къуырисӕры нӕлгоймӕгтӕ куывтой Уастырджимӕ. Дыццӕджы та-иу табу йӕхицӕн, дыццӕджы та-иу сылгоймӕгтӕ фӕдзӕхстой се фсымӕрты сӕ хӕрзамонд куыд уой, уый тыххӕй. Ӕртыццӕджы та, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр, ӕппӕты сӕйрагдӕр ӕртыццӕджы бон сӕм кастис, райгуырдис сывӕллон уӕддӕр амонджын гуырдыл нымад уыдис. Кӕд фосӕн род, уӕрыкк исты сӕныкк райгуырди, уӕддӕр уый дӕр фосы мыггагӕн дӕр амондыл нымад Уый мӕнӕ уалдзӕджы къуыриты, Уалдзӕджы, хо, ӕмӕ-иу райсомӕй раджы-иу сылгоймӕгтӕ сыстадысты ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕн кӕннод йӕ худыл, кӕннод-иу сынк сывӕрдтой. Кӕннод рахиз уӕхскы раз йӕ дысыл. Ӕмӕ дзургӕ дӕр-иу нӕ кодтой афтӕ раджы. Нӕлгоймӕгтӕ та-иу ацыдысты хъӕдмӕ ӕмӕ-иу хъӕддзаума ракодтой. Ӕмӕ уыцы хъӕддзаумайӕ цы кусӕнгӕрзтӕ сарӕзтаиккой, еуӕдон нымад уыдысты, бирӕ кӕй бафӕраздзысты, уыцы кусӕнгӕрзтӕ. Уыдон фидардӕр уыдзысты ой. Фыййӕуттӕ дӕр тынг уӕндыдысты, уымӕн ӕмӕ алчидӕр йӕ фосӕн тарстис ӕмӕ-иу сӕ ромбӕгъдӕй цыдысты, цӕмӕй ма фӕхъыг кӕной, зӕгъгӕ, мӕ сӕм афтӕ касти, уӕд сӕм Тутыр хуыздӕр цӕстӕй кӕсдзӕнис, стӕй мӕ сын сӕ фосмӕ йӕ бирӕгътӕ нӕ уадздзӕнис. Герой фӕстӕмӕ вӕййы рӕстӕй бонтӕ, но уыдон сылгоймӕгты ӕгъдӕуттӕ сты, сӕ уӕхӕдӕг хуыздӕр зонут. Уӕдӕ нӕ республикӕйы бирӕ цӕрджытӕ иннӕ адӕмыхӕттыты ома ӕмӕ уарзыс ды лауызтӕ зӕгъ-ма мын. Ныртӕккӕ блинӕтӕ, ныртӕккӕ ахӕм къуыри блинӕтӕ кӕнынц Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕм. Мах дӕр Уӕрӕсейы цӕрӕм, фӕлӕ уырыссаг адӕм ома. Уарзыс ды? Мӕ сӕ чи нӕ уарзы? Уарзыс, нӕ? Уӕдӕ ис ма нӕм уазӕг. Мӕн кӕд уадзут, уӕд дын стыр бузныг зӕгъын, абон не студийы уазӕг кӕй уыдтӕ. Рӕсугъд ныхӕстӕ ракодтай, стыр бузныг дын зӕгъын. Мӕн та ауадзут ӕмӕ ӕз нӕ уазӕгимӕ скӕнон блинӕтӕ. Нӕ? Уӕдӕ Ирыстоны адӕм тынг бауарзтой блинчиктӕ, уый сусӕггаг никӕмӕн у. Ныртӕккӕ мах не студийы уазджытимӕ нӕхи къухтӕй скӕндзыстӕм не студийы блинчиктӕ. Не студийы уазджытӕ та сты Куыдзиаты Лаура ӕмӕ йӕ кӕстӕр Баситы Аминӕ. Уе зӕр хорз. Дӕ бон хорз, Алина. Зӕгъут ма мын, абон нӕ бон у бацархайынмӕ блинчиктӕ скӕнын, Аминкӕ, скӕндзыстӕм? Иумӕ? Ӕмӕ цы хъӕуы, гъер нын радзурут. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ кӕсынц ӕмӕ йӕ зоной, цы сӕ бахъӕудзӕн, уый нын радзур. Лаура, дӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мах бахъӕудзӕнис ӕхсыр, ӕйчытӕ, сӕкӕр, ӕссад, цӕхх, содӕ, масло ӕмӕ ванилин. Уый бӕрц бирӕ дзы ницы мӕ гӕсгӕ, нӕ? Зын кӕнӕн сты блинчиктӕ, Аминӕ? Ӕнцон ӕви зын? Куыд зӕгъыс, зын не сты, нӕ? Омӕ райдайӕм. Цы нӕ хъӕуы скӕнын, радзур-ма. Мах хъӕуы ӕхсӕр. Идешь, аккуратно. Адитета. Давайте помогу. Уый мамӕй бауадзӕм мӕйчытӕ ӕрсӕтта, нӕ, Аминка? Кӕнын сӕ рӕсугъд ӕрсӕтта. Аминка, ма дӕхӕдӕг уарзыс блинчиктӕ хӕрын? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Раздӕйджытӕ мӕ сӕ де хсырмӕ бафтау. Ноджы ма нӕ цы хъӕуы, Аминӕ? Сӕкӕр. Райсай, ма йын ныккӕ. Райста сӕхмӕ иу гыццыл Фаг у, фаг у, фаг у. Махкова масло. Ныккӕ масло иу гыццыл. Ака, ака, ноджыдӕр ака. Иу гыццыл дзы ркӕнын хъӕуы масло, нӕ? Ака ноджыдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ блинчиктӕ хъуамӕ хӕрзад рауайой, куыд зӕгъыс, Лаура? Хъуамӕ рауайой. Хъуамӕ рауайой хӕрзад, нӕ? Иу гыццыл дзы ркодтам зети. Хъӕуы ма нӕ ванилин дӕр, цӕмӕй адджын тӕф кӕной. Ӕмӕ ссад. Ӕмӕ Аминӕ де ссад дӕр ныккӕ. Хъӕуы мӕнӕн сад. Ага. Уый дӕр бирӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ ссад. Дӕс уидыджы. Дӕс уидыджы ссад. Дарддӕр ын хъуамӕ цы кӕнӕм, Аминка? Цымас. Змӕнтгӕ. Дӕхӕдӕг дӕхи къухӕй. Уӕртӕ цы дзӕбӕх нын уайы. Ӕмӕ чи сахуыр кодта, ӕвӕццӕгӕн, ды нӕ хӕринаг кӕнын? Йӕ бабу дӕр ын фӕамоны, ӕз дӕр ын фӕамонын. Арӕх скӕнут сымах блинчиктӕ хӕдзар? Улӕфӕн бонтӕ мын куы вӕййы, уӕд мӕ фӕфӕнды, цӕмӕй сын скӕнон адджын пирогтӕ дӕр, адджын гуылтӕ. Чъиритӕ кӕныны бар нырма махмӕ нӕ хауы, фӕлӕ фӕархайӕм. Ӕмӕ сымах кӕм цӕрут? Мах цӕрӕм Кировы хъӕуы. Кировы хъӕу. Ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзагыл дӕр уый тыххӕй афтӕ ӕнцойтӕй Архайӕм ахуырӕй кӕнӕм. Нырма йӕ зынтӕй фӕуайы, фылдӕр уырыссагау фӕдзуры, фӕлӕ роликтӕ исын куы райдыдтам, уӕд нын афтӕ загътой, кӕд сӕ иронау исдзыстут, уӕд сӕ исут. Уырыссагау. Ма цавӕр хӕринӕгтӕ скӕна Аминка? Амина, радзур ма, цытӕ скодтай хӕдзары? Блинчиктӕ. Ноджы ма дӕ бабайӕн та цытӕ скодтай? Чизетӕ. Ноджы ма? Адджын гуылтӕ. Адджын гуылтӕ. Ӕмӕ фыдджынтӕ. Ӕмӕ фӕччентӕ. Тынг ӕхсызгонӕй уӕм бауайын хӕдзармӕ. Уый бӕрц хӕринӕгтӕ кӕм ис. Ӕмӕ дӕхӕдӕг цал азы дыл цыди фыццаг хӕринаг куы скодтай, уӕд? Куыд дӕм кӕсы, бынтон гыццылӕй хъӕуы афтӕ бар дӕттын, цӕмӕй хӕринаг кӕна? Мама фӕкӕсы, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, мӕ йын фӕцӕуы ххуыс кӕнын. Мӕ ӕз дӕр бауадз, мӕ бон куыд у, афтӕ йын фӕамонын. Мӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Йе дарддӕр нӕ цы бахъӕудзӕн, уый дӕр нын радзурут. Сызмӕстам ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон у райдайын лауызтӕ кӕнын. Нӕма, нырма дзы содӕ дӕр иу гыццыл акӕнӕм. Содӕ, а, мӕнӕу нӕ ис. Ратдзынӕ. Байгом ӕй кӕнӕм. Ерма цы азмӕнтӕ мина? Азмӕнтӕ Азмӕнтӕ хатмӕ. Дзӕбӕхӕй азмӕнт. Мӕ йӕхӕдӕг та фылдӕр цавӕр хӕринаг уарзы ахӕрын? Растӕй куы зӕгъон, тынг ӕвзӕр хӕры. Уӕдӕ махӕн та нӕ хуыссӕ цӕттӕ у, мӕнӕ бон у скӕнын блинчиктӕ. Мӕнӕ райстам тебӕ, стӕвдӕй кодтам, нӕ? Дарддӕр куыд кӕндзыстӕм? Аминӕ йӕхӕдӕг ӕви йын баххуыс кӕнӕм мах? Иумӕ. Нӕ? Иумӕ, нӕ, Аминка? Ӕмӕ куыд хъӕуы кӕнын? Равдис ма нын. Райсӕм ӕй ныккӕдӕ тебӕйӕ, Аминӕ. Цъилонӕй бындӕр ӕруадз. Ӕркодтам ӕй нӕ, цӕмӕй рӕсугъд ӕрбада нӕ тебӕ. Нӕ пецыл авӕрдтам. Нӕ фыццаг блинчик ӕртӕккӕ ӕрцӕттӕ уыдзӕн. Мӕ хъуамӕ уа рӕсугъд. О. Мӕ блинчиктӕ цӕттӕ Уӕдӕ махӕн та нӕ блинчиктӕ ӕрцӕттӕ сты мӕнӕ Амин ӕмӕ Лаурӕйы руаджы. Бузныг, стыр бузныг уын зӕгъын. Аминка ӕрбацӕудзынӕ ма нӕм уазӕгуаты? Хорз. Зӕгъын стыр бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат. Уӕдӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн та зӕгъын, уӕ алы бӕрӕгбон дӕр сымах ӕнӕнизӕй нымӕстӕй, зӕрдӕрухсӕй уӕ уарзон адӕмимӕ ӕрвитут. Мама, фӕтагъддӕр ма кӕнӕ нысорты нӕм уазджытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ нын афтӕ ма рауайӕд, цыма фысымы цӕттӕ уазӕг та цӕттӕ, Ерой раст нӕ уыдзӕн мӕмӕ гӕсгӕ. Мамӕткӕ, мамӕткӕ, мӕнӕ ӕз дӕр мӕхи ацӕттӕ кодтон, кӕс-ма, мах алцӕмӕй дӕр стӕм цӕттӕ. Диссаг мӕм цы кӕсы, зоныс, цыдӕр цымыдисаг дарӕс у, ӕвӕццӕгӕн искуыцӕй фӕсарӕнтӕй ӕрбацыд, нӕ? Нӕ, махмӕ Дзӕуджыхъӕуы тынг бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, Не зыдтай, хӕлардзинады хӕдзар дӕр нӕм куы и. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ уазджытӕ дӕр сты хӕлардзинады хӕдзарӕй. Цом ма уӕдӕ семӕ базонгӕ уӕм, нӕ? Цом? Цом. Цом. Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ уазджытӕ. Изӕры хорзӕх уӕд. Ассаламу алейкум. Уый дын Косты Георги, уый зонын. Стӕй ма нӕм иу уазӕг ис, уый та у Ураков Суяркул. Зынтӕ йӕ загътон. Де зӕр хорз. Ассаламу алейкум. Мах дӕр нӕ уазджыты ӕрбацыдмӕ нӕхи цӕттӕ кодтам мӕ кӕс-ма, узбекаг ныфӕфтыдтытӕ мӕм цыдӕриддӕр уыдон ӕрбахастон. Ныртӕккӕ сӕ бафӕрсдзыстӕм нӕхи узбекаг лӕппуйы цӕстӕмӕ куыд сты. Дзургӕ кӕцонау кӕндзыстут иронау? Георги, иронау дзурдзынӕ? Иронау дзурдзӕн. Узбекагау ды. Ӕмӕ стыр бузныг, кӕй мӕ ӕрбахыдтӕ мӕн. Махмӕ ахӕм бӕрӕгбон ис, ма Науруз. Бахатыр кӕнӕм, ӕз бирӕ иронау нӕ зонын. Ӕз ма махмӕ ӕвзагыл Узбекаг ӕвзагыл зонын. Хорз мӕ дӕ бамбӕрзысты. Ӕз ӕй тӕлмац кӕндзынӕн. Георгин нӕ ратӕлмац кӕндзӕн. Sizlerge kattadan katta rahmat. Стыр бузныг, кӕй ӕрбахуыдтат. Bizde ham mana shunday yaxshi bayram bor, Navruz bayrami. Махмӕ дӕр дам ахӕм бӕрӕгбони Наврузӕй фӕхонӕм. Navruz bayrami bahorda o'tkaziladi. Мӕ мӕн ӕрбацыдыстӕм сымах мӕнӕ ацы рӕсугъд лӕвӕрттимӕ. И bu bizda dasturxonda mana shunday chiroyli bo'ladi. Mana manti, non И сумалак. Мӕнӕ дам цы рбахастам, Наврузы дам не стъолы цы вӕййы, уыцы лӕвӕрттимӕ дам ӕрбахастам. Манты дам ӕрбахастам, лепешки, иронау та кӕрдзынтӕ, нӕ, кӕрдзынтӕ. Мӕ мын ацы нуӕзт дам ус... Сумаляк. Сумаляк. Ама уырыссаг зоны, О, уырыссаг. Ну, я думаю, что вы меня даже по-узбекски поняли, да, что да. Мой, мой, друг, мой друг и брат да. Георгий перевел. Националь, настоящий профессионал своего дела. Вот видите, сколько языков знает. Общаясь со мной, он даже по-узбекски уже обиходные слова уже знает. Да, да. Ну, это благодаря тебе. То, что вот я должна попробовать, это что? Это праздник, как я уже сказал, а Георгий перевел, это праздник Навруз специально готовится и нам... Из чего готовится? Из чего, да? Готовится, я сейчас расскажу обязательно. Ага. Я хотел сказать, что нам просто, даже мне очень сильно повезло, что наши земляки приготовили вот это блюдо в Осетии, это можно сказать впервые. Готовится из проросшей пшеницы. Так. Из проросшей пшеницы там мука, ну, воду добавляют чуть-чуть, и больше ничего. Зад иронау Это варится, варится всю ночь. С 20 на 21, 20 на 21 марта. Считается в Среднеазиатских республиках это как Новый год. Навруз переводится с фарси как новый день. Новый день для человека, новый день для человечества. Сельскохозяйственные работы начинаются. И всю ночь готовится вот это блюдо. В основном готовят это женщины. Вот. И все это происходит на фоне танцев, веселья. В общем, утром уже, когда будет готово, их раздают, в гости ходят вот с этим. То есть сейчас вы попробуете это, можете загадать желание. Желания сбываются. Алина желание. Куы райдыдтон кусын хӕлардзинады хӕдзары, уӕд мын иу азы бӕрцы иу цыппар хатты, фондз хатты мын нӕуӕг аз ӕмбӕлын, уырысимӕ ӕмбӕлын, узбектимӕ. Хорз цард кӕй зӕгъын. Мӕ та ердӕртӕ мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм сымах. Ӕвӕццӕгӕн ис хъуамӕ фенон. Фен ма фен Фен дӕхи мидӕг ахъуыды Дӕу нӕ фӕнды? Фӕстӕ. Ой, исты, ӕз Какой-то дӕ обычай зӕрдӕ, еще. о, дӕ зӕрдӕ цы фӕнды, уый бахъуыды кӕн, ӕмӕ дзы фыццаг хатт ахъуыды. Загадать желание. Загадываем желание. Мгм. Особенно незамужняя девушка загадывали желание. Цы дзӕбӕхӕй бамбӕрстат. Никто не догадается, что она же загадает. Ну, представляешь, Георгий. а я этот, а я этот самый, как его, Интересно очень. тоже женатый. Но В цахаты хорошо. На, дыккаг Уӕдӕ дӕуӕн бахатыр кӕ абон. Низ рауади. Пользуясь случаем, хочу поздравить весь народ Осетии с праздником. Ирон адӕм бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыдзӕн ӕз нӕ уазӕджы уырыссагау куы бафӕрсон, нӕ? Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр ма ӕвӕццӕгӕн бамбардзысты уыцы хабар. Скажите, вот эти праздники у вас на родине отмечаются, празднуются? Или есть те праздники, которые устарели и уже не актуальны? А я хочу сказать, это же народные праздники. А народные праздники как можно забывать? Именно Навруз это считается как народный праздник. Это не мусульманский праздник, как некоторые ошибочно называют. Ну, в основном в мусульманских странах отмечают, поэтому думают, что это мусульманский праздник. Это народный праздник. Этому празднику вот ученые говорят, что 5000 лет. Вот также, вот как в Осетии народные праздники есть, вот, которые мы знаем, и вот сейчас вот то, что весной рано отмечается праздник, и другие народные праздники, и также в Узбекистане они есть, их почитают. Если забыть язык, забыть народные праздники, эта нация уже завтра не будет существовать. А в Осетии Том? наши национальные праздники вы отмечаете или? Мы с большим удовольствием отмечаем, потому что мы здесь живем давно. Отмечаем, знаете, нам, видимо, больше повезло, чем местным жителям, да, скажем так, если, потому что мы двойные праздники отмечаем по жизни. А Георгию вообще везет. Георгий отмечает, он да, все да, праздники как отмечает. минимум 21 праздник, то есть 20 национальных культурных центров и осетинские праздники. Осетинские праздники обязательно отмечаем. Хетаджбон, вот сейчас весенний праздник, Татар, Татарта, да? Туторта. Туторта, ого, Туторта. И, ну, в общем, во всех праздниках мы обязательно участвуем. И дома у нас все праздники, даже наши, узбекские праздники народные, когда мы собираемся, без трех пирогов не обходится. Мы да. сначала на стол ставим три пирога. пирога. Георгий был свидетелем, да, мы недавно отмечали пятилетие, пятилетие общества, а День независимости Узбекистана, и мы сделали вот три пирога. У нас же э, смешанные семьи. Да. Есть, которые могут сделать, да, да ата чирита сделают. Абон тынг хорз уазджытӕ ӕрбамбӕлд не студимӕ. Ӕмӕ ис ма нӕм ӕрмӕг ӕрбарвыстой Хуссар Ирыстонӕй ӕрбарвыстой. Уым та цымӕ зонынц ӕрфтӕкъахӕн цавӕр бӕрӕгбон у ӕви нӕ? Адӕмон ӕрфарст скодтам ӕмӕ мах бакӕсӕм ныртӕккӕ, нӕ? Хорзӕх. Чаздӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр саламтӕ газ Цӕгат Ирыстоны адӕмӕн Хуссарӕй. Абон у махмӕ диссаджы хъарм боныгъӕд ӕмӕ мӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕтӕ дзуры хорз хъуыддӕгты фӕдыл. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ нӕ фыдӕлтӕй махӕн баззади бирӕ рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ. Мӕ абоны онг уыцы бӕрӕгбонтӕ чи нысан кӕны ӕмӕ куыд, ууыл у не рмӕг. Адӕм сӕхи фӕцӕттӕ кодтой еумӕ суанг уалдзӕгӕй урсы къуыри куы рцӕуы бонмӕ. Фӕззӕджы сцӕттӕ кодтой царвы хъуырау ӕмӕ-иу хӕуым ныккодтой царв ӕмӕ нывӕрдтой хицӕнӕй къуымы. Мӕ уым ӕвналӕн нӕ уыди, цалынмӕ ӕрцыдаид урсы къуыри, уӕдмӕ. Ноджы ма-иу сцӕттӕ кодтой, бацахстой цӕхт. Уӕд сӕ цӕгъдтӕ та-иу нывӕрдтой нысан, йӕ мидӕг-иу нытъыстой кӕнӕ спичкӕ, кӕнӕ къӕцӕл, мӕ цӕмӕй иннӕ хӕндыгы куы нывӕрой, уӕд иннӕ цӕгъдтытимӕ ма схӕццӕ уыдаид. Мӕ урсы къуыри хсӕвы, уымӕ къуырисӕры хсӕвыйӕ систой цӕгъдты дӕр ӕмӕ царвы дӕр. Уыцы царвӕн хӕрын нӕ фӕцыдис, цалынмӕ бинонты кӕстӕрӕн бахӕрын кодтаиккой, уӕдмӕ. Мӕ йын йӕ сӕртӕй систой, мӕ йын дзы фӕхъӕстӕ кодтой. Ӕз куыд хъуыды кӕнын Ирынмӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, мӕ устӕм гӕсгӕ уымӕй раздӕр сӕ хуыздӕр арӕзтой, парахатдӕрӕй, мӕ ӕгъдауыл дӕр. Адӕймаг ӕрмӕст хӕрын ӕмӕ нозынӕн нӕ райгуыры, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ хъуыды кӕна йӕ уды сыгъдӕгдзинадыл дӕр. Уӕцы къуыри куы фӕцис, хӕдзары цыдӕриддӕр мигӕнӕнтӕ уыди мӕ цӕй мидӕгдӕриддӕр сойаг хӕринаг сфыхтой, уыдон иууылдӕр лыстӕг ӕхсад ныккодтой, тӕнг ӕхсад. Ӕгӕрыстӕмӕй зӕгъӕм, мӕнӕ дӕ фынгыл баззади суедзаг, уӕддӕр-иу кард дӕр рахастой, цавӕрдӕр ма-иу сӕ фӕхафтой, ма-иу сӕм лыстӕг кастысты. Сойдам нын ма цы баззайа, ӕндӕр адӕм нын уӕд кома дарыны бар нӕ уыдзӕнис. Нӕ фыдӕлтӕм хъӕутыл куыд дих кодтой, афтӕ алы хъӕуӕн дӕр йӕхирдыгонау йӕхимӕ гӕсгӕ арӕзта уыцы бӕрӕгбон. Хай мидӕг царвы къуыримӕ нывӕрдта, хай мидӕг царв. Ӕмӕ зӕгъӕм, хом чи федта, уыдон афтӕ загътой, мӕ дам махмӕ дӕр уыди, фӕлӕ дам ыл хӕцӕн нӕ уыди. Мӕ хомӕн та хӕцӕн ис. Мӕхи ӕвӕццӕгӕн хъӕуыл чи зоны, нӕ зонын, фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы, ӕвӕццӕгӕн ыл цӕуы фӕндзай нӕ, фӕлӕ иу ӕвдай азы. Бакастыстӕм нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ хотӕ бӕрӕгбонмӕ сӕхи куыд бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм. О цӕрӕнбон бирӕ. Стӕй нӕм мӕнӕ Ирыстоны ӕндӕр адӕмхаттӕй чи цӕры, уыдоны дӕр арфӕ кӕнӕм. Фӕнда ма арфӕ ракӕнӕм мах ме взаг. Aziz Şimoliy Osetiya xalqi, chin qalbimdan sizlarni bayramlaringiz bilan tabriklayman. Hammalaringizga oilangizda sog'lik, salomatlik, tinchlik, osoyishtalik tilayman. Стыр бузныг. Георгий хӕлардзинады хӕдзарӕн йӕ ном еула. Фӕлӕ дзы чи архайы ӕхсӕнадтӕ, алы ӕхсӕнадтӕ Зина, кӕрӕдзи хсӕн сын ис ахастдзинӕдтӕ, кӕрӕдзи фӕуынынц, алчидӕр йӕхӕдӕг йӕхи бӕрӕгбӕттӕ кӕны. Махӕн нӕ ном дӕр нӕ уӕлӕй хӕлардзинады хӕдзар мӕ тынг хӕларӕй цӕрынц. Ахӕм дӕнцӕг уыд ӕрхӕцдзынӕ, мӕнӕ гъер уыдзӕн Масленица. Уыдонӕй кӕнынц Уӕрӕсе ӕхсӕнад Русь, фӕлӕ сын сӕ алыварстӕ уыдзысты нӕ лӕппутӕ. Зӕгъӕм, узбектӕ кӕндзысты плов. Праздничный плов, да? Ого! Бӕрӕгбоны. Бӕрӕгбоны плов. Афтӕ мын фӕдзурынц. Бӕрӕгбон дам иу, бӕрӕгбоны плов. Уӕдӕ сомихӕгтӕ кӕндзысты физонджытӕ. Уӕдӕ иннӕ адӕмыхатты дӕр бамбырд уыдзысты. Канд блиннӕтӕ дӕр нӕ уыдзӕн, фӕлӕ дзы уыдзӕн ӕцӕг алы фарсы. Не хсӕнадтӕ иумӕ кусдзысты иу бӕрӕгбоны, Уӕрӕсе бӕрӕгбон Масленица-йы. Уый хӕлардзинад. Нӕ ирон цӕрвкъахӕнтӕ, нӕ ирон Ирон цӕрвкъахӕнтӕ. Мӕ цӕрвкъахӕнтӕ мын дӕхӕдӕг куыд загътай, уый ӕцӕг ирон бӕрӕгбон. Ӕцӕг ирон бӕрӕгбон. Мӕ цас бакусай, цас царврымбырд кӕнай, цас хордзинадмӕ адӕм ӕрбахонай, афтӕ дӕ цард дӕр уыдзӕн нӕхъӕн афӕдз. Афтӕ дзаджджынӕй уыдзӕн Дзаджджын мадджынӕй фӕцӕрут. Иу цыдӕр ма сӕ бафӕрсон. Дӕ хорзӕх. Мӕнӕ раст хохаг кинойы рухсаг уӕд Уататы Бимболат куы фарста Джигойы мын, дам, цы Ӕвӕццӕгӕн уырыссаг ӕхсӕнады вӕййы ацы самовар уырдыгӕй нӕ ӕрбахаста. О, уый уый ӕцӕг уырыссаг мигӕнӕн у. Ма дзы чай дзы фӕфыцынц сӕ уазал бонты. Гер мӕнӕ куыд ӕй федтат, узбектӕ та ӕрбахастой мӕнӕ ахӕм уыдонмӕ фылдӕр хъарм бонтӕ вӕййы, мӕнӕ хъарм хӕринаг ӕрбахастой. Мӕнӕн та мӕнӕ ацы рӕсугъд хъуымацӕй хуыд. Ӕмӕ цы у, уой бӕлвырдӕй базонин. Ӕрбафӕрсон мӕнӕ узбекаг адӕймаджы цы у. Уый дӕумӕ у, цы у уый? Цы у? Ай Чай куы фӕцымынц, уымӕй байтау. Дастархан. Дастархан, да, ми Дастархан мана. Фӕлӕ ма йын дӕр ӕндӕр ӕддӕр, О, мӕнӕ вот нужно было это постелить, конечно, было ага. бы как раз и узбекский стол уже готовый на земле Осетии, вот в этом маленьком вот уголочке. Ага. Ну, То есть это скатерть, да, такая? О, Скатерть самобранка. Самобранка. Да, вот такая вот. Да, да. И вот есть у нас еще такая, ну, и та Это больше русские, видите, да. пряники с чаем. У нас пряников нету, чая нету. Мӕ цыма афтӕ кӕсдзыстӕм, мӕ цыма ис нӕм афтӕ хъуыды кӕндзыстӕм. Я работаю с детьми в школе, и вот когда у нас бывают национальные тоже праздники, я вот это вот у себя храню. Чем больше культур будут знать наше подрастающее поколение, тем они будут дружны. дружны между собой и зная свою культуру, зная культуру рядом, кто стоит, это они совершенствуются еще больше. Спасибо вам большое за это. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Уӕвгӕ дӕр адӕймаг йӕхи ӕвзаг хорз куы зона ӕмӕ куы уарза, уӕд иннӕ адӕмыхӕттыты ӕвзагмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр уарздзӕн. Йӕхи чи нӕ уарзы, уый та иннӕты дӕр нӕ бауарздзӕн. Нӕ бауарздзӕн. Йӕ цӕст ын ницы бауарздзӕн. Георги, ма ды та ӕрхъуыды кӕн, зӕгъӕм, сабибонтӕ-иу кодта цӕрфтӕ къахӕн хъӕуы схъомыл дӕ? Хъӕуы никуы цардтӕн, цардтӕн стыр сахары, Тбилисийы, уым райгуырдтӕн. Куыд дын ӕй зӕгъон, фӕлӕ мӕ мад ардыгон уыди. Ӕмӕ-иу ардӕм куы рцыдтӕн, уӕд-иу ирон ӕгъдау дӕр ам федтон. Йӕхӕдӕг дӕр ма ирон ӕвзагыл дӕр уый фӕцалдзых кодта. Ӕз ма хъуыды кӕнын мӕ мады мадӕй, мӕ-иу куы вӕрдтой стъол, уӕд-иу фылдӕр дзы уыди урстӕ, нӕ? Зӕгъӕм, ӕхсыр, мисын, цыхт, ну, мӕсты царв дӕр, о, урсаджы хӕринаг, о. Уый уал хъуыды кӕнын. Мӕ мын афтӕ царв, ме уарзтон царв картофджынимӕ. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ картофджын не вӕрдтой, фӕлӕ вӕрдтой цыхтӕй. Мӕ агуырдтон, мӕ картофджын дзы нӕй, мадам. Афтӕ та фӕкодтой, уый хъуыды кӕнын. Сымахӕн та, зӕгъӕм, стыр бузныг абон кӕй саккаг кодтат не студимӕ. Зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ кӕй фендзыстӕм ам нӕ студийы. Уалдзӕджы райдиан тӕргӕйтты мӕй. Мамӕ гӕсгӕ хуымӕтӕджы тӕргӕйтты нӕ хуыйны сылгоймаджы хуызӕн тӕргайгӕнӕг. На, Алина, тӕргӕйтты мӕйы цӕмӕ хонынц, зоныс? Ӕрдзы фӕзындтытимӕ сбӕттынц. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕз уый нӕ зыдтон. Афтӕ, афтӕ, Алина. Стӕй ма абон мӕнӕ цы диссаджы уазджытӕ ӕрбахуыдтам, йӕ уыдон фӕрцы базондзынӕ тынг бирӕ ног хабӕрттӕ. Уӕдӕ не студийы уазджытӕ та сты уе зӕр хорз. Пухаты Жале, де зӕр хорз Жале, ӕмӕ Гӕджынон Хабӕты Рима, де зӕр хорз Рима. Абон мах стыр салам зӕгъӕм мӕнӕ нӕхи Жалейӕн уал Батразӕй Рима нӕхи уазӕг у. Абон дзурӕм мах уалдзыгон бӕрӕгбӕтты тыххӕй нӕ, ӕмӕ дзы сылгоймагы номимӕ баст у ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр мӕм мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы бӕрӕгбон, рӕстӕй бон. Бирӕ чидӕртӕ, хъыгагӕн, рох дӕр фӕкодта, афтӕ нӕу, Римӕ? Афтӕ. Ӕмӕ ма сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм дӕ хорзӕхӕй. кӕндзыстӕм. Зӕгъӕм, райсӕм сыхбӕстӕ кӕнӕ хъӕубӕстӕ, ӕмӕ-иу сыхбӕсты астӕу чызджытӕ 16 азы сӕхи се хсӕрдӕсӕм азы уалдзӕгмӕ афтӕ фӕцӕттӕ кодтой, ӕмӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, йӕ риу сыл-иу афӕдз куы рацыди, та-иу фӕкуывтой, цӕй мӕ 16 азмӕ ма иу азы баззади, цӕй мӕ 16 азмӕ ма мӕнӕ иу азы хъӕуы, ӕмӕ цӕмӕн афтӕ цыбӕл кодтой уыцы бӕрӕгбонмӕ чызджытӕ. Уый сӕрмагондӕй чызджыты бӕрӕгбон у. Лӕппутӕн та-иу кодтой ӕртӕаздзыд лӕппутӕн цӕуӕггаг хуындис. Цӕуӕггаг. Цӕуӕггаг. Фӕлӕ хай та хауы ӕрмӕстдӕр чызджытӕм ӕмӕ ӕхсӕрдӕсаздзыд чызджытӕм. Ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, ома канд чызджытӕ не нхъӕлмӕ кастысты. Ӕнӕхъӕн сыхбӕстӕ ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ, уым-иу хистӕр сылгоймӕгтӕ куы уыди, уӕд-иу уыдон бӕрӕг кодтой афтӕ. Ӕмӕ мын ацы хӕдзарвӕндаджы 16 азмӕ хӕстӕгдӕр кӕцы чызг у? Ӕмӕ-иу сын мӕнӕ афтӕ номхыгъды хуызӕн, мӕнӕ-иу сӕ цыма фысгӕ кодтой. Афтӕ сӕ хъӕубӕсты хистӕртӕ, сыхбӕсты хистӕртӕ уыцы чызджыты зыдтой. Ӕмӕ-иу афтӕ 16 азы кӕуыл сӕххӕсти, уыцы чызджытӕн-иу скодтой стыр бӕрӕгбон. Рӕстӕй бон хуынди уый сӕрмагондӕй. Рӕстӕй цӕмӕн йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ Рӕстӕйы бонӕй схуыдтой. Ӕмӕ-иу сын куывтой хистӕртӕ афтӕ. Ер абон дӕ фыццаг къахдзӕф ӕцӕг чызджы кармӕ рӕстмӕ фӕуӕд. Ӕмӕ рӕстӕй бон дӕр хуынди уый тыххӕй. 16 азы уӕнг чызг кӕд хъазтмӕ бацӕуын бацыдысты-иу, цымыдисаг сын уыди. Мӕ-иу бацыдысты, мӕ-иу кӕмдӕр уӕртӕ хистӕртӕй сӕ мачи фена, мӕ афтӕ кӕмдӕр уӕртӕ искӕцӕй хъазтмӕ кастысты, мӕ-иу нымадтой сӕ састӕ, сӕ бонтӕ, мӕнӕ диссаг, не 16 азы кӕд ӕрцӕудзӕн, рӕстӕй бӕрӕгбон нын кӕд скӕндзысты. Ӕмӕ сын-иу алы хӕдзар дӕр уӕдмӕ цӕттӕ кодтой разгом къаба. Даргъ къабатӕ сын-иу хуыдтой, фӕлӕ мӕнӕ разкъӕртт кӕй хонынц, мӕнӕ ӕцӕг ирон сылгоймаджы дзаума, хёй сын-иу цӕттӕ кодтой. Бирӕ нанатӕ-иу сӕ рагацау сцӕттӕ кодтой ӕмӕ-иу сӕ рӕсугъд батыхтой ӕмӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕнӕ мӕ хъӕбулы хъӕбул, мӕнӕ мӕ хъӕбул, хёсазын уыдзӕни рӕстӕйы бон, ӕмӕ йыл хётӕ къабаз кӕндзынӕн. Ӕмӕ ер ӕз афтӕ куы зӕгъон, мӕ ӕрыййӕфтон, ӕз Куырттаты комы коймаг чызг дӕн. Ӕмӕ мӕнӕ гыццыл лӕппутӕн ма ӕрыййӕфтон, цӕуӕггӕгтӕ сын куыд кодтой, уый. Фӕлӕ ер мӕхи цӕстӕй никуы федтон мӕнӕ рӕстӕй бон. Стыр хъыгагӕн, алы хъӕуы мидӕг дӕр афӕдз иу хатт ахӕм бӕрӕгбон куы уа, ме уыцы чызджытӕ мӕнӕ хуры фӕрдгуыты хуызӕн куы рахизой хъазтмӕ ӕмӕ фыццаг хатт мӕнӕ уыцы рӕстӕй боны куывды куы ракафой, уӕд ма уымӕй рӕсугъддӕр цы уа. Алы мад, алы ныййарӕг йӕ чызг йӕ кары цӕуы, уӕд-иу ын зонд-зонӕн ныхӕстӕ кодта. Иу худӕг хабар радзурдзынӕн, Алинӕ худы. Мӕ мадмӕ ахӕм миниуӕг уыди. Йӕ риу афтӕ амбырд сты, нӕ схы чызджытӕ дӕр махмӕ арӕх, мӕ уыны къордӕй чызджытӕ, уӕд-иу загъта, иуылдӕр ам стут, хъусут мӕм. Айразмӕ мӕнӕ хӕрдыгӕй рудзынгӕй кастӕн, мӕ иу чидӕр, ома дӕумӕ дзурын бӕттӕн куы ристе дӕхимӕ бамбар, иу чызг, дам, мӕнӕ уынгты фӕцӕйцыд ӕмӕ, дам, тынг фыдынды уылдта чъиу. Афтӕ хъазуатонӕй. Уыцы чызг маммӕ дӕр-иу бахӕццӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕн дӕр-иу афтӕ дзырдта. Уыцы иу чызг разбас кодта, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы бирӕ-бирӕ азты. Жале, ды та Туркы цӕрыс. Ӕмӕ Туркы цавӕр бӕрӕгбӕттӕ кӕнут ирон бӕрӕгбӕттӕ? Хъыгагӕн, ирон бӕрӕгбон нал кӕнӕм мах. Уый стыр хъуагдзинад у, фӕлӕ нал кӕнӕм, хъыгагӕн. Мӕнӕ уый куыд фехъуыстон, афтӕмӕй. Хъӕуы куы цардысты, уӕд уый Чоргуба уыд, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнын. Ӕз хъӕуӕй куы рацыдтӕн, уӕд цыппар азы мыл цыд. Ӕрмӕст хъусӕггаг кӕй Ӕмӕ Ирыстонмӕ куы рцӕуыс, уӕд афтӕ уыди, кӕцыдӕр рӕстӕг дын афтӕ рауад мӕ цыдӕр бӕрӕгбонмӕ бахаудтӕ? Арӕх. Арӕх фӕййын, о, бӕрӕгбонмӕ ныр Джоргуыбайы дӕр уыдтӕн ацы ран. Арӕх вӕййын чындзыхсӕвты уыдтӕн, чындзхӕсгӕйӕ уыдтӕн. Фӕлӕ махмӕ хъыгагӕн уыдон нал сты. Уый тынг хъыг хабар у. Ныр кӕд бӕрӕгбӕттӕ нал кӕнынц, уӕддӕр дӕуӕн дӕ ирон дзырдыл бӕрӕг у. Дӕ алы уӕнджы алы ирон ӕгъдау еумӕй бӕрӕг у ӕмӕ йӕ ӕз ӕрхъусӕггагӕй дӕр зонын, туркаг адӕм сӕ ирондзинадыл ӕнувыд сты. Ӕмӕ нын йӕ уый тыххӕй бӕлвырддӕр куы радзурис. Бузныг, афтӕ кӕй хъуыды кӕнут, уый тыххӕй хъӕуты ма куы цардысты, ныр ирон адӕм ардыгӕй куы ацыдысты, уӕд дам загътой, цӕмӕй ма не гъдӕуттӕ, не взагы фесафӕм, уый тыххӕн нӕхи хъӕутӕ саразӕм. Ӕмӕ сӕхи хъӕутӕ сарӕзтой, уым цардысты. Уӕд ма бирӕ истытӕ хъахъхъӕд нын фӕрыстой, сӕ бон уыди. Фӕлӕ мӕнӕ ныр скъолаты ахуыр кӕнын сӕ хъуыд сӕ цотӕн университеты, мӕ хъӕуты та уыцы уавӕртӕ гӕнӕнтӕ нӕ уыд. Уӕд сындӕггай горӕттӕм цӕуын райдыдтой. Горӕттӕм цӕуын куы райдыдтой, уӕд ӕвзаг дӕр, ӕгъдӕутты дӕр, хъыгагӕн, рох кӕнын райдыдтой. Цыма баззади, зыной, ныр мӕ боной зӕгъӕн уыдзӕни, иннӕ адӕмӕй мах уыцы ран цӕмӕй хицӕндӕр стӕм. Хистӕры кӕстӕры зонынц уӕддӕр, кад кӕнынц хистӕрӕн, иннӕ адӕммӕ гӕсгӕ фылдӕр. Ӕвзагы ма чи бахъахъхъӕдта, ахӕмтӕ и. Ӕмӕ хой дӕр ма нын стыр хорзӕх у. Зӕгъӕм, ӕндӕр адӕмы хъӕдӕй сӕ фырт чызг куы рхӕссы, уӕд сӕ нӕ фӕнды бинонты, цӕй тыххӕн сӕ нӕ фӕнды, уыцы чызг куы рцӕуа ӕмӕ хистӕры куы нӕ зона ӕмӕ нын хъыг куы уа. Мӕнӕ Римайӕн стыр бузныг ма иу хатт дӕр зӕгъын, уый нын ӕвзагы тыххӕн ӕрбацыди, уый ӕруаджы бирӕтӕ базыдтой се взагы, се ӕгъдӕуттӕ нын амыдта. Фӕндырӕй цӕгъдын дӕр чи базыдта, ахӕм фӕсивӕд дӕр нӕм ис Римайы руаджы. Дыууӕ хатт ма нӕм уыди ардыгӕй ахуыргӕнджытӕ. Стӕй уыцы раны ирӕттӕ дӕр ӕвзаг чи зыдта, уыдон дӕр ахуыр кодтой, амонынц. Кӕрӕдзийӕн амонынц. Уыдон се взагыл мӕнӕ авгӕн зӕхмӕ ӕрхауынӕй куыд тӕрсай, афтӕ йын тӕрсынц, ме афтӕ хъахъхъӕнынц, ме афтӕ ӕнувыд сты. Ер мӕнӕн мӕ къорды уыди алы кары ахуырдзаутӕ. Куы цыдтӕн, уӕд та Жале зоны, бирӕ чидӕртӕ рацыдысты мӕ фӕстӕмӕ, фӕстагмӕ зӕгъын, Цы уӕ фӕнды, цы рвитут, куы ссӕуон, уӕд Ирыстоны адӕмӕн уӕ номӕй цы зӕгъдзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иууылдӕр ӕмхъӕлӕсӕй загътой афтӕ: Дӕ хорзӕхӕй, Римӕ, зӕгъ сын ирон адӕмӕн, Турчы цӕрӕг ирон адӕмы номӕй. Махӕн кӕйдӕр бӕстӕйы зын у не взаг бахъахъхъӕнын, фӕлӕ нӕхи зӕххыл цӕргӕйӕ, Нӕ фыдӕлты диссаджы мадӕлон ӕвзаг рох кӕнын ӕмӕ сафын ма бауадзут. Зӕгъ-ма мын, Жале, зӕгъӕм, исты ахӕм пълӕнттӕ ис, цӕмӕй туркаг, Турчы чи цӕрынц ирӕттӕ, уыдонӕн фылдӕр фадат уа, цӕмӕй Ирыстонимӕ, зӕгъӕм, иумӕйаг исты равдыстытӕ кӕной, кӕннод мӕнӕ Римӕ куыд ацыди, афтӕ исты куыст кӕной, цӕмӕй фылдӕр зоной ирон национ инструменттӕ дӕр, стӕй ирон ӕгъдӕуттӕ. Ахӕм пълӕнттӕ исты ис дарддӕр кусыны? Мӕнӕ стыр бузныг зӕгъын ацран хицауадӕн. Уыдон ацы хъуыддагы фӕдыл зӕрдиагӕй архайынц. Нӕ зынаргъ сӕргълӕууӕг руаджы культурӕйы министраци Туркы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланимӕ иумӕйагӕй. Бӕгӕныйы фестиваль. Фӕлӕ уый афтид бӕгӕныйы фестиваль нӕу, фӕлӕ культурӕйы фестиваль у. Уым ис ирон ӕвзаг дӕр, уым нӕ кӕфтытӕ дӕр, нӕ хӕринӕгтӕ дӕр ӕвдисынц. Национал хъуыддӕгты министрад та Аланты феды проекты сарӕзтой ӕмӕ Туркӕй ардӕм ӕрбацӕуы фӕсивӕд. Ма ардӕм цы фӕсивӕд ӕрбацӕуы, уыдон ацы ран куы фенынц, уӕд ирондзинадмӕ сын фӕфылдӕр вӕййы цымыдисдзинад. Уӕд фылдӕр аргъ кӕнынц ирондзинадӕн, ирон ӕвзагӕн. Иууылдӕр ардӕм чи рбацӕуы, уыдон ирон ӕвзагы базоныны фӕдыл фылдӕр архайынц. Ӕмӕ уыдон стыр хъуыддаг сты. Национал хъуыддӕгты министраци ӕмӕ культурӕйы министраци кӕй аразынц, уыцы проекттӕ стыр хъуаджы сты ӕмӕ хицауадӕн стыр бузныг зӕгъӕм. Мӕнӕ ныр та хъуамӕ интернетӕй ӕвзагы фӕдыл радтой ацы ран. Интернет бастдзинад дӕр тынг хорз уыдзӕн. Жале, зӕгъ-ма мын, Ирыстонӕй куы ацӕуыс, уӕд фылдӕр цы рымысыс? Уыйас бирӕ истытӕ. Се ппӕты фылдӕр цӕуыл фӕхъуыды кӕныс? Эх, ныртӕккӕ Ирыстонмӕ ныццумӕ хабар фен, исты, зӕгъӕм, фынгыл исты хӕринаг. Фылдӕр мӕнӕ ацы ран исты культурӕйы хабар куы фехъусын, уӕд зӕгъын ӕй ныр уым уай бӕрӕгбонты рӕстӕг. Стӕй мӕнӕ мӕ уарзон адӕм куы фехъусын цалдӕр иу ран сты мӕ бадынц, уӕддӕр фӕбӕллын, зӕгъын, ныр сӕ разы уай. Ӕмӕ дӕ тынг зӕрдиагӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу бон дӕр нӕ вӕййыс хӕдзармӕ, искуыдӕм хуындмӕ уа нӕ зӕлиафтӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, зӕрдӕ зӕрдӕмӕ у. Ӕз дӕр тынг бирӕ уарзын ацы ран ӕмӕ йӕ ӕнкъарын, уыдон дӕр мӕ кӕй уарзынц, уый. Уымӕй хуыздӕр ма цы и? Мах уымӕй йӕ фыдӕлты бӕстӕйӕ иртӕст схъомыл стӕм ӕмӕ мах бамбарын зын у ныр ам чи цӕры, уыдонӕн. Ацы ранӕн йӕ алы исты дӕр мах тыххӕн тынг кадджын у. Мӕнӕ цалдӕр боны размӕ Жале сси ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты кадджын уӕнг. Зӕрдиагӕй арфӕ Кадджын уавӕрты ӕрӕмбырд стӕм уыцы комитеты сылгоймӕгтӕ ӕмӕ йӕ афтӕ кадджын уавӕрты снысан ын кодтам, амӕй фӕстӕмӕ уыдзӕнис уыцы ӕхсӕнады кадджын архайӕг. Стыр бузныг уын зӕгъын, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, Риммӕ, дӕуӕн бузныг. Жале, ӕхсызгон мын у, мысгӕ кӕй фӕкӕныс Ирыстоны, мын тынг ӕхсызгон Дима, мах дӕр дӕ мысӕммӕ, тынг ӕхсызгон нын вӕййы Ирыстонмӕ куы рцӕуыс ӕмӕ фылдӕр мӕнӕ абон не студийы уазӕг дӕ мын афтӕ нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтай, батафты. Бузныг дын. Сымахӕн бузныг, аккаг кӕй скодтат, ӕрхуыдтат. Уӕдӕ махӕн та нӕ бон у нӕ ныхас дарддӕр кӕнын. Сылгоймаджы ирон национ дарӕсы тыххӕй та радзурдзӕн не студийы уазӕг Даураты Зӕлинӕ. Де зӕр хорз, Зӕлинӕ. Кӕй зӕр уый хорзӕх уӕд. Ӕхсызгон ын у, абон кӕй саккаг кодтай не студимӕ. Ӕмӕ нын цӕгӕйдӕр цымыдисаг у, куыд дих кодта, зӕгъӕм, ирон национ дарӕс сылгоймаджы, зӕгъӕм, нырма чындзы дзы чи у ӕви нӕу, уыдонӕн. Исты, ӕвӕццӕгӕн дзы исты дихдзинӕдтӕ уыди, нӕ? Уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хер цалынмӕ чызг йӕ кары нӕма бацыди, уӕдмӕ дардта хуымӕтӕг къаба, ну, ӕхгӕд, йӕ хъуыр дӕр ӕхгӕд, йӕ дыстӕ дӕр даргъ, фӕлӕ хуымӕтӕг къаба уыди. Хер йӕ кары куы бацыди, чызг ӕхсӕрдӕсаздзыд чызг нӕ, уый уже уыдис нымад чындздзон чызгыл. Мӕльод скодтой разгӕмттӕ фыццаг хатт. Разгӕмттӕ уӕд, уӕд уже йӕ бон уыдис хъазтмӕ цӕуын дӕр, чызджыты иннӕ чындздзон чызджытимӕ ӕмӕ равдисын йӕ чындздзон фӕлыст иууылдӕр. Фӕлӕ Версы хуызӕн уыди. Нывӕфтыдӕй хъӕздыг хуыд уыдис, аба. Стӕй кӕлмӕрзӕн, цыллӕ кӕлмӕрзӕн хъуамӕ уыдаид. Ну, фылдӕр чындзыл, чызгыл нырма уыйбӕрц нӕма, фӕлӕ чындзыл. Стӕй уыд гоп. Гоп та уыди, ӕртӕккӕ куыд у, афтӕ нӕ уыди, ӕртӕккӕ бӕрзонд сценӕйы, сценӕмӕ гӕсгӕ стыр ахӕм бӕрзонд худтӕ дарынц, нӕ? Фӕлӕ уӕд та уыдис мӕнӕ ахӕм гыццыл ныллӕг худ уыди, о. Фӕлӕ йыл уыдис ууыл дӕр хъӕздыг нывӕфтыд. Гьер гоппӕй райдайӕм, нӕ? Йӕ нывӕфтыд уыдис зайӕгой, къалиутӕ, ахӕмтӕ. Фӕлӕ ма арӕх уыди ноджыдӕр гоппыл дыууӕ калмы нывӕфтыд. Дыууӕ калмы сӕ сӕртӕ кӕрӕдзи бакомкоммӕ ӕмӕ се хсӕн та-иу скодтой тымбыл ахӕм. Хёсы тымбыл уыдис, амыдта цыкурайы фӕрдыг. Ӕмӕ цыкурайы фӕрдыг ирон адӕммӕ у ӕвдадзы хос. Ӕмӕ гьер ног чындзӕн, ног чындзӕн, стӕй ӕрыгон чызгӕн, цӕстӕй йын цӕмӕй хай ма уа, цӕмӕй йӕм ницы взӕрдзинад, мацы взӕрдзинад бахауа, уый тыххӕй йӕ хъахъхъӕдта, уыцы цыкурайы фӕрдыг, уый нысан уыдис. Гьер дарддӕр та риуыгънӕджытӕ, рон ӕмӕ къабайӕн, раскъӕрд къабайӕн йӕхи нывӕфтыд. Къабайы нывӕфтыд дӕр уыдис зайӕгойы хуызы. Ирон адӕммӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ бирӕ уарзынц, мӕнӕ доны былтыл зайынц ахӕм лыстӕг дидинджытӕ, нӕ доны чызджытӕ сӕ хонынц. Ӕмӕ уыцы доны чызджы ныв дӕр уыдис иу уыцы къабатыл. Ӕмӕ афтӕмӕй сӕ аив кодтой. Стӕй ма ноджыдӕр кӕмӕн йӕ, ӕвӕццӕгӕн йӕ дзыпп куыд амыдта, ну, уымӕ гӕсгӕ, кӕмӕн куыд амал уыди, афтӕ. Кӕмӕн йӕ амал куыд уыди, афтӕ уымӕ гӕсгӕ иуӕй-иутӕ Уыд рӕстӕджы ӕндах уыдис йӕхӕдӕг зынаргъ ӕндах. Мӕнӕн-иу мӕ фыдымад Дзуццаты Верӕ афтӕ загъта, уый, дам, уыдис сызгъӕрин доны тылд ӕндах. Ӕмӕ йӕм ӕцӕгӕйдӕр хӕццӕ кодта сызгъӕрин, ӕмӕ уыди тынг зынаргъ. Ӕмӕ уыцы ӕндахӕй хӕрдгӕхуыд кӕнын ну, алкӕй фадат нӕ уыдис. Мӕ иуӕй-иутӕ хуымӕтӕг ӕндахӕй аив кодтой сӕ раскъӕрд къабатӕ, иннӕтӕ та ахӕм зынаргъ ӕндахӕй. Ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр та у ирон, ирон чызджы сылгоймаджы дзаумайы хай рон. Рон, рон у тынг ахсджиаг дзаума, уый цы вдисы? Ир нӕ рагфыдӕлтӕ суанг скифтӕй куы райдайӕм, уӕд нӕ дуне афтӕ ӕмбӕрстой, ома, дам, ӕппӕты уӕлейы Хуыцау ӕмӕ зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ, стӕй астӕуккаг хай, уым та адӕм Ермах кӕм цӕрӕм, ой, стӕй дӕлдзӕх, уым та дӕлимонтӕ, ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕм и, уой. Уыцы ӕртӕ хайы. Ӕмӕ рон чи у, йӕ адӕймаджы гуыр дӕр у афтӕ, сӕр адӕймагӕн йӕ сӕр у йӕ зонд, нӕ, ома йе Хуыцауы ӕмӕ зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ кӕм сты, уӕллаг хай, ой. Стӕй йӕ гуыр, уый та адӕймаджы, адӕм кӕм цӕрынц зӕххы, зӕххы къори, ом. Перед лаг хай та у дӕлимонты дӕлдзӕх. Ӕмӕ рон у арӕн. Уыцы ӕвзӕрдзинӕдтӕ уӕлӕмӕ адӕймаджы куы нӕ хъыгдарой, уый тыххӕй рон хъуамӕ уа йӕ бынаты ӕнӕронӕй рацӕугӕ, уыдис иу худинаг. Ронгуагъдӕй рацыдис, зӕгъгӕ, иуыл худгӕ кодтой. Уым дӕр диссаджы ахӕм нысан ис. Ӕмӕ стӕй ронӕн егънӕг чи у, мӕнӕ ӕппӕт разӕй чи вӕййы ӕвзистӕй конд, уый дӕр хъахъхъӕнгӕ кӕны адӕймаджы хион та у, уый та цы хъахъхъӕны, уырыссагау солнечное сплетение чи хуыйны, нӕ, уый уыдис, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕ афтӕ кастис, ӕмӕ уый у, мӕнӕ дзыккутӕ куыд сты, цӕстцыдӕй цӕстцыдӕй хъахъхъӕдта, о, цӕстцыдӕй хъахъхъӕдта. Уыцы ран-иу уыдис ӕппӕты лӕмӕгъдӕр бынат, ома цӕстцыд фӕуыдзӕнис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы ӕгънӕг чи у, йӕ хъахъхъӕнгӕ кодта. Зӕлинӕ ма куыдтӕм кӕсы нӕ дуджы Вӕййы афтӕ, ныртӕккӕ райдыдтой кӕнын нывӕфтыдтӕ, ома дарӕсы. Ӕрвылбон царды дӕр ис ахӕм дарӕс фӕзынд, ӕрвылбон царды дӕр. Ӕмӕ дзы нывӕфтыдтӕ сыл кӕнынц. Куыд дӕм кӕсы, уыцы хабар фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн, адӕмы зӕрдӕтӕм цӕудзӕн? Алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕцӕг ирон ирон адӕймаг чи у, уыдоны зӕрдӕмӕ цӕуы ӕрмӕст. Мӕнӕн тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм ӕнӕуый хуымӕтӕг къаба дӕр куы саив кӕнынц исты нывӕфтыдӕй, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Стӕй къаба, къабайы дарддӕр ма ноджыдӕр цы ӕз мӕхӕдӕг кӕнын хызынтӕ, сылгоймаджы хызынтӕ, рӕсугъд мӕ театрмӕ ацӕуын, исты ресторанмӕ ацӕуын, нӕ ме дӕ къухы райс, уый тынг рӕсугъд вӕййы. Уӕдӕ нӕ бон у махӕн бафӕрсын, нӕ республикӕйы цӕрджыты скодтам ӕрфарст, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ирон хӕрдгӕхуыд куы вӕййы дарӕсыл ӕви о, ӕви нӕ? Сылгоймагӕн йӕ орнаменты вӕййы дидинджытӕ, цъиутӕ, кӕлмытӕ, адӕм. Нӕлгоймагӕн геометрон фигурӕ, стилистикон нывтӕ, тырыса, герб, барс, ирон, алыхуызон нывтӕ, фарны нысан, фарны нысӕнттӕ. Чи хъуамӕ уа ӕрдзы царды, уый куыд ӕххӕст кӕна уыцы хабӕрттӕ, уый. Сылгоймагӕн чи вӕййы цъиуты нывтӕ, дидинджытӕ, цыма ноджы. Сывӕллӕттӕ, хур. Раст. Нӕлгоймагӕн та? Нӕлгоймагӕн та машинӕтӕ. Не знаю. Мне самому интересно, чем они отличаются. Думаю, что в скором времени я узнаю. Ды дӕхӕдӕг куы райдыдтай нывӕфтыдтытӕ кӕнын, йеуӕд ӕнцонтӕй дӕ къухы бафтыди, бирӕ адӕм уыди Ирыстоны, ёс хабарыл хӕст чи у, уыдон. Мӕнӕн афтӕ у мӕ бон зӕгъын, ӕмӕ дзы ӕппындӕр дӕр ничи уыди. Уый уыди тынг зын. Ӕз ӕппӕты разӕй федтон уыцы хӕргӕхуыдтӕ музейы. Музейы куыстон, мӕ сӕ уым федтон, ме фсин дӕр уым куыста, мӕ сӕ уым федтон. Стӕй ме фсины руаджы базонгӕ дӕн ӕз ахӕм адӕймӕгтимӕ, кӕцытӕ уыдысты, мӕ хъуыды ма йӕ кодтой, касинкӕтӕ кӕнын дӕр зыдтой сӕхӕдӕг. Мӕ мӕ ахӕм адӕймӕгтимӕ базонгӕ кодта. Ӕмӕ гыццылгай-гыццылгай райдыдтон уӕд архайын ӕмӕ фӕрсгӕ-фӕрсгӕ бамбӕрстон ӕй, хӕрдгӕ хуыдалдымбыд уыдӕттӕ цы сты, уый зонгӕ дӕр ничи кодта. Ахуыр мӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ер ничи йӕ зыдта, уыдӕттӕ. Ӕмӕ бирӕ азтӕ рацыди, ӕмӕ афон дӕр мын у истытӕ базонын. Бузныг, Зӕлинӕ. Зонын ӕй, нӕ республикӕйы тынг бирӕ адӕм ахуыр кӕныс, тынг бирӕ дӕ зонындзинӕдтӕ тауыс. Ӕмӕ дын бантысӕд, стыр бузныг дын. Уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст ӕндӕхтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, ирон адӕм кӕмдӕриддӕр сты, уӕлахиз ут! Нӕ ног фембӕлдмӕ!